Hola, ¿cómo están todos? Mi nombre es Natalia Cifuentes, para los que no saben de mi existencia. Y hoy vamos a hacer un slime súper gigante para tu proyecto de ciencia, para jugar, para regalárselo a tus amigas, para lo que quieran. Y lo voy a hacer con una invitada especial que es Samia. es Samia. Y ella tiene una cuenta de Instagram de slime que se llama Slime_Samala. slime_Samala. Por aquí se lo voy a dejar para que vayan y la sigan. Bueno, para hacer este slime, lo primero que necesitamos es pegamento. Cualquier clase de pegamento. Pegamento transparente, pegamento azul, pegamento normal, pegamento de la esquina, cualquier pegamento. El de la esquina, el normal, el azul, el transparente, cualquiera. Necesitamos pintura azul, morado, del color que ustedes quieran, dependiendo de qué color quieren que quede el slime, ¿verdad? Necesitamos también 4 sobrecitos de Ariel. Este Ariel yo lo conseguí en mi tienda. Eso sin problema, mira, ustedes lo encuentran en la esquina de su tienda no sé, ni no me acuerdo el precio. También pueden usar con bora o con líquido de lentillas. Ajá, también pueden usar con bora y con qué. Líquido de lentillas y bicarbonato. Ajá, líquida y bicarbonato también, pero en este caso lo vamos a hacer así. Entonces, bueno, vamos a empezar. Bueno, aquí conseguimos un pote y las cucharas, se me olvidó mencionar. Entonces ahora vamos a echar, échate este pegamento. Vamos a echar todo el pegamento posible. Grips on your waist from way back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT. There's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Ahora lo siguiente que vamos a hacer es revolver. Que esté bien revolvido eso, sí. Yo tengo... Ahora se le echa la pintura, en este caso será azul. Entonces vamos a echarle la pintura azul. Se le echa todo el pote de pintura. Ya se acabó. Y lo revuelvo otra vez. Te revuelve más así, hasta que quede eso solo. Quedar bien azulita. Bueno, va a quedar bien azul. Parecen las fiestas del mar. Esto es para las fiestas del mar. No, mentira, esto es para su proyecto de ciencia, de science. Si usted quiere vender slime también, puede hacer esto. Puede hacer ya. Listo. Por ejemplo, miren, les voy a mostrar uno que hizo ella. Ella es la que más hace esto. Yo ni hago tanto esto. Miren cómo quedó. Quedó morado. Miren. Es morado, miren. Y es bonito también. Y es morado. Entonces así quedaría morado también. Pero el de nosotros es azul. Bueno. Ahora. Bueno, ahora vamos a echar el Ariel. Miren el Ariel. El Ariel líquido, porque es que hay Ariel en polvo, pero este es líquido. O sea, le echan el Ariel líquido, por favor. Ay. Todo era rico. Mira, se abre así. Abre fácil. Poquito. Voy a echar el otro entero. ¿Y ya no se le echa más? No. Está bien duro. Bueno, entonces ya solamente se le echa un sobre entero. Se le echa un sobre entero y se le echa... Se nos cayó la cámara, pero no importa, o sea, la seguimos grabando. Así va quedando. Lo que va a hacer es revolver y revolver y revolver.
Te revuelve, revuelve, revuelve. En minutos nos vemos para que vean cómo nos quedó. Bueno, ya el slime está terminado. Si te queda muy pegajoso, solamente le echas un poquitico más de Ariel y haces muchas veces así. Pero miren que aquí nos quedó el slime. Aquí nos quedó y aquí lo tenemos. Se nos quedó por mí. Se puede partir entre dos y eso. Esto es para que se lo tires a tu amiga así, ¡pah! No, mentira. Bueno, es regular. Bueno, pero está en la mesita. Bueno, entonces, mira, aquí nos quedó el slime. Miren. Entonces, bueno, y esto fue todo por hoy. Espero que les haya gustado, que hagan su slime. Cualquier duda que tengan, me la preguntan por mi Instagram, natalia.cifuentes. Me dicen, Natalia, no me salió el slime. Ey, eso está malo, ¿qué tal? Aunque yo sé que sí le puede salir. Pero es por si lo están haciendo y, digamos, me tienen alguna duda, me la preguntan por mi Instagram. Bueno, chao.